Le web média des étudiants de l'académie USJ Le Châtillon vous présente Le Portrait par Suzy Roland. Alors je m'appelle Valentin, j'ai 24 ans, puis je travaille au food truck depuis presque un an. Comme je le disais, ça va faire un an le 23 février, donc je termine mon contrat au mois de février. J'ai commencé d'abord par du bénévolat au sein de l'association, mais à l'accueil de jour, qui est un autre lieu que le lieu où on est. Puis voilà, de fil en aiguille, j'ai commencé par le bénévolat et on m'a proposé un poste là-bas. J'ai eu l'opportunité de travailler ici, donc j'ai accepté parce que je trouvais l'association plutôt cool et avec de bonnes valeurs. En fait, je connaissais des gens qui étaient un peu dans la précarité, etc. Et je les voyais souvent et ils connaissaient l'association. Et de fil en aiguille, je me suis dit, comme j'avais perdu un emploi et que je faisais pas grand-chose, je me suis dit autant servir à quelque chose et faire du bénévolat quelque part. Et c'est la première association qui m'est venue en tête, quoi. En fait, ça a été la directrice de l'accueil de jour qui m'a parlé du food truck. J'étais pas au courant de l'existence du projet. Donc du coup, elle m'a parlé de ça, elle m'a proposé un rendez-vous avec les personnes de l'équipe. Puis de fil en aiguille, ça s'est fait tout seul, quoi. J'ai fait une première journée qui s'est très bien passée là-bas et puis au final, j'ai postulé et j'ai été pris. Alors la journée type, on arrive le matin, on se met en tenue, on se lave les mains. Ensuite, selon si on est sur les cookies ou les frites, ça change, mais on coupe les frites, on les prépare. Ensuite, on débarrasse la cuisine, on la nettoie un peu, on charge le camion. Ensuite, on part sur le lieu de vente et puis on commence le service. Donc, on est sur différents postes. Une fois qu'on arrive, on coupe les légumes, on prépare tout ce qu'il y a à mettre en place, on fait la mise en place. Et ensuite, du coup, le service commence de à peu près 11h30 jusqu'à 13h30. Ensuite, une fois qu'on a terminé le service, on remballe, on range. On revient avec le camion et selon le poste sur lequel on était le matin, il y en a soit un qui fait la plonge ou soit un qui nettoie le camion. La caisse. J'aime le contact avec les gens, la clientèle. C'est là où je me sens le plus à l'aise aussi, le plus efficace. Donc ouais, la caisse, définitivement. Déjà beaucoup de choses. Déjà l'opportunité d'avoir un emploi, ce qui n'était pas le cas à l'époque où j'ai commencé. Notamment beaucoup aussi d'accompagnement, du travail sur moi-même, donc sur plein d'aspects comme la confiance en moi, le travail en équipe, la gestion du stress, des petites choses bêtes, mais qui au fil du temps, au début je ne me rendais pas compte, mais là que ça va faire bientôt un an, je me rends compte qu'il y a eu quand même du progrès sur pas mal d'aspects personnels. Alors j'aimerais bien être dans la médiation sociale. Pour l'instant c'est un projet qui est encore en réflexion, donc c'est pas encore du sûr à 100%, mais je pense prendre le temps. Là je vais avoir peut-être une opportunité d'emploi en animation espace vert avec les enfants, donc ça m'a l'air plutôt cool pour commencer. Oui, il m'accompagne sur toutes les démarches administratives, professionnelles, de santé, personnelles, sur beaucoup d'aspects à la fois.